Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Hadirin dan hadirat sidang jemaah yang dirahmati Allah. Saya tahu biasanya masa ni tuan-tuan mengemukakan soalan kuis dan ada yang boleh jawab, dan mungkin malam berikutnya nantilah bagi 6 soalan ganti. Hak baki sampul tu saya tanggung. Saya nak ringkas ya tuan-tuan, ambil ruang ini. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila dia ajar kita tentang salawat, kita sebut selawat, sebenarnya dos salawat, sad lam, salawat. Apabila dia mengajar kita tentang salawat, Nabi suruh kita, Nabi ajar, antaranya Nabi ajar salawat Ibrahimiyah, dan itulah yang paling utama dalam semua riwayat tentang salawat Ibrahimiyah, iaitu menyebut tentang Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nabi ajar kita supaya kita sebut, ya Allah, selawatlah kepada Muhammad dan keluarga Muhammad seperti mana engkau selawat kepada Ibrahim dan keluarga Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Dan berkatilah Muhammad dan keluarga Muhammad seperti mana engkau berkati Ibrahim dan keluarga Ibrahim, yakni Nabi Ibrahim alaihissalam. Menunjukkan betapa besarnya kedudukan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi kita Muhammad nak supaya mendapat keberkatan seperti mana yang diperolehi oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Bila imam baca Al-Quran di dalam solat, kita tengok banyak kali Allah sebut tentang tingginya kedudukan Ibrahim. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Sesiapa yang berpaling daripada agama Ibrahim, maka dia orang yang membodohkan dirinya. Jadi kita ni mengikut, ingin mencapai seperti mana pencapaian Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nanti selepas ni kita Ramadan, kemudian Syawal, kemudian kita mula masuk bulan-bulan haji, lagi kita mengingati Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, antara doa dia banyak disebut. Saya sebut banyak doa Nabi Ibrahim, tapi saya sebut yang Quran sebut, antara yang Quran sebut di dalam surah Ibrahim. Hak mudah-mudah hak kita ada doa lah. Apa aja Nabi Ibrahim kata? Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni, wahai Tuhan, jadikanlah aku. Rabbi ja'alni muqimas salah, orang yang mendirikan salat. Nabi Ibrahim tu dia salat, tentulah dia salat. Dia doa supaya Allah jadikan dia orang yang mendirikan salat. Wa min zurriyati, dan demikian dari zuriat keturunanku. Min tu, ini ada ustaz-ustaz kata, di kalangan ulama tafsir kata ditab'id, ada yang menyatakan tak, apapun maksudnya, diminta zuriat dia, sama ada keseluruhan zuriatnya ataupun sebahagian zuriatnya, juga orang yang mendirikan salat. Rabbana wa taqabbal du'a, wahai Tuhan, terimalah doa. 3 ayat sebelum tu
Dalam surah Ibrahim, Allah cerita tentang ungkapan Nabi Ibrahim. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salah. Wahai Tuhan kami, aku tempatkan dari zuriat keturunanku, isterinya dan Ismail, biwadin ghairi dhi zar', di lembah yang kering kontang, yang tidak ada tumbuh-tumbuhan, inda baitikal muharram, di sisi rumahmu yang engkau haramkan dia dicerobohi. Untuk apa? Rabbana liyuqimus salah. Wahai Tuhan kami, supaya mereka itu mendirikan salat. Supaya mereka mendirikan salat. Ada di sambung doanya, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Okay. Tapi saya nak tanya diri saya dan tuan-tuan juga, kita yang semayang ni, berapa kali kita doa ke Allah, ya Allah jadikanlah aku orang yang mendirikan salat. Jadikanlah aku orang yang mendirikan salat. Kenapa Ibrahim mendoakan agar Allah menjadikan dia orang yang mendirikan salat? Kerana Allah mensyariatkan salat, wallahu ta'ala alam bagaimana salat Ibrahim, sebahagiannya diajar oleh Nabi bagaimana pergerakannya dan sifatnya. Tapi salat disyariatkan oleh Allah pada para anbiya. Kenapa muqimas salah, mendirikan salat. Diri ni sebab itu qama yaqumu Arab. Sebab kita panggil iqamah, qiyam tu berdiri, menegakkan salat. Maksud supaya, wahai Tuhanku jadikanlah aku orang yang menyempurnakan salat. Kita ni salat tapi kadang-kadang mungkin tak sempurna. Mungkin tak sempurna. Sehingga salat kita benar-benar mendirikan salat. Bukan saja dia doa pada diri dia, dia doa kepada zuriat keturunan dia. Berapa orang di kalangan kita yang selalu doa supaya ya Allah jadikanlah anak-anakku semua orang yang mendirikan salat. Yang lain kita doa bagi anak-anakku berjaya, bagi yang tu, bagi yang ni, bab periksa, hak baca doa, yang baca ni, baca surah tu, baca surah ni, semayang tahajud, minta anak berjaya dalam peperiksaan. Tak apalah, bukanlah salah. Tapi berapa orang di kalangan kita sebagai ibu bapa dalam sujud dia menyatakan, ya Allah jadikanlah anak-anakku orang-orang yang mendirikan salat. Yakni benar-benar mendirikan salat. Besarnya makna salat. Salat adalah penghubung hamba dengan Allah. Allah kata pada Nabi Musa, aqimis salata li zikri, dirikan salat untuk kamu mengingatiku. Tapi kita mungkin salat dan tak mengingati Allah. Sama tak solat kita hari ini dengan solat kita 10 tahun lepas? Kan kita pun macam itulah solat. Kadang-kadang sebelum saya nak pergi beberapa bab tentang solat, kita tak peduli pun tentang solat. Allahu Akbar, kita pun Allahu Akbar, kita pun tak rasai Allah Maha Besar dalam hidup kita. Sehingga kan kita ada handphone ni macam-macam maklumat cari. Tengok benda, kita scan. Benda apa? Oh, aku boleh bagi maklumat kah? Aku dah check dah. Dalam internet dia kata macam ni, macam ni. Tapi sebahagian kita yang tahu macam-macam, makna suratul Fatihah pun dia tak menghayatinya. Sebab itu apabila dia tidak menghayatinya, dia tak alasan saya tak boleh bahasa Arab. Yang lain kita cari.
Selain daripada itu, kita berusaha tapi kita tidak berusaha untuk kita memahaminya. Maka apabila kita sebut ihdinas siratal mustaqim, kita tak rasa kita benar-benar meminta pada Allah supaya dia menunjukkan kita jalan yang lurus. Hatta kita yang berdiri solat memerlukan hidayah Allah di dalam menentukan pendirian hidup, keputusan-keputusan hidup. Selagi kita tidak mati, kita memerlukan Allah tunjukkan kita sehingga ke saat yang terakhir dalam hidup ini. Ketika kita rukuk, Nabi kita wa ammar rukuk fa'azzimu fihi rabb. Apabila rukuk, besarkan Allah subhana rabbil azim. Tak terasa kita subhana rabbil azim. Tak terasa, tak teringat pun. Kita duk kira bagi salam nak bagi takbir, nak tunggu bagi salam. Nabi suruh banyakkan doa semasa rukuk. Tak ingat pun kita nak doa. Kalau orang kata malam Lailatul Qadar, Nabi suruh cari malam Lailatul Qadar kerana amalan kita berganda. Tapi kebanyakan kita cari Lailatul Qadar sebab nak bagi doa mustajab. Taklah salah. Tentulah doa mustajab. Kenapa? Kerana kita duk tunggu setahun sekali, ataupun kalau pergi Mekah doa mustajab. Sedangkan Nabi kata yang dekat hamba dengan Allah, wa aqrabu ma yakunu al-'abd min rabbih, yang paling dekat hamba dengan Tuhan, wa huwa sajid, ketika dia sujud. Kita masa sujud tak doa apa? Kita tak doa kepada Allah. Masa kita bagi salam kat Nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam kepadamu wahai Nabi. Kita tak rasa pun tadilah semayang tak sah, kita ada bagi salam kat Nabi. Nabi mendengar salam kita. Tapi kita pun tak ingat kita bagi salam. Pun tak perasan kita bagi salam. Nak tunggu orang pergi haji, kita habaq turunkan salam kat Nabi. Padahal kita beri salam. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Salam kepada kami dan kepada semua hamba Allah yang soleh. Nabi kata asaba kullu abdin salih. Kamu kena pada semua hamba yang soleh. Para nabi, para anbiya, Nabi Ibrahim pun kita dah bagi salam, Nabi Musa kita bagi salam, para salihin, para awliya kita bagi salam. Tadi kita bagi salam pada mereka. Tak perasan pun kita bagi salam. Maka solat kita berakhir dengan Allahu Akbar, kemudian Assalamualaikum, habislah kita. Maka kita, sebab tu orang yang mendirikan salat patutnya dia tak akan tension, dia tak akan ada depression dalam hidup dia. Sebab apa? Dia sentiasa berdialog dengan Tuhan dia. Allahu Akbar, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Ketika kita melafazkan itu, kita pun tak terasa kita memujinya. Kerana tiap-tiap hari kita buat solat kita yang tidak ada manisnya. Mungkin solat saya juga mungkin solat tuan-tuan. Lebih tua usia kita, lebih dekat kita dengan kematian ataupun bertambah hari kita. Tapi kalau kita pun tak ada pembaikian tentang kualiti solat. Solat tak payah baiki dah, 2 rakaat tu lah dari segi bilangannya. Tapi membaikinya sehingga bermakna kita mendirikan solat. Setiap hari kita cuba ikhtiar supaya solat kita kemarin, hari ini lebih baik daripada semalam. Sebab tu dia suruh kita solat malam. Kita khusyuk, tak ada orang ganggu. Kita baca dengan elok. Rabbi ja'alni muqimah salat. Doa. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan salat. Wa min zurriyati, bagilah zuriat keturunan kita. Kita kalau dengar anak-anak kita susah
kita pun susah hati. Betul tak tuan-tuan? Siapa yang ada anak-anak, dengar anak susah pula. Susah dunia ni, kita memang kena susah hatilah pergi bapa. Tapi susah di akhirat lagi besar. Dosa yang paling besar di dalam agama ini, selepas daripada syirik dan membunuh orang, ialah dosa meninggalkan salat. Ia lebih besar daripada dosa minum arak dan zina. Dosa mana? Al-Imam Az-Zahabi sebut dalam senarai dan para ulama. Sebab itu ada mazhab seperti dalam mazhab Hanbali, dia mengkafirkan orang yang meninggalkan salat. La jumhur tidak mengkafirkan. Tapi beratnya nak cerita bab tinggal salat. Tapi kita mungkin anak kita tak salat di rumah. Kita tak pergi, kita budak ni sembahyang tak banyak dekat ni. Banyak tu ya kita kata. Tak menjadi susah hati kat kita. Tapi kalau dia demam, susah, masuk hospital, kalut kita. Tak apalah, betul lah. Tapi dia tak salat, tak susah hati kita. Ataupun salat celup-celak, lebih kurang, tak susah hati kita. Nabi Ibrahim doa, Rabbana Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Kita pun baca doa tiap-tiap hari masa sujud, masa semayang, supaya kita, kalau Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah, doa supaya dia ada menjadi orang yang mendirikan salat. Siapalah kita yang semayang taklah banyak mana. Kalaulah hari ini kita mati, Allah kata pilih satu semayang kau, nak dibentangkan yang terbaik, kita pun tak tahu nak ambil semayang yang mana. Yang dapat menjadi satu hujah kita, yang dapat menjadi satu bukti kita mengingati Allah, mungkin tak banyak. Dalam sehari itu tak banyak. Maka sebab itu walaupun kita dah main semayang dah, semayang tarawih dah, saya pun tengok jemaah kita ni pagi-pagi duk semayang berjemaah subuh dah, tapi macam Nabi Ibrahim, sentiasalah doa, ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan salat, dan juga zuriat keturunan aku mendirikan salat. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi